Hello guys! It's your boy Melchor Jr. Today, we are back with another video guys. So ngayon, mag-play tayo guys ng chess guys, chess. So, ito muna ba? Let's go. We have 2 rounds. So, let's go. Let's go. Ito. Chidabaran. Ma. This year's anyways. Ikaw na, Mac. Ikaw na, please. Ikaw na. Nakamove na ako. Ito, ganun ko. Okay guys, ihi daw siya. Go. So, we're back guys. So, gagawin natin. Malaki. Inside my eyes, so bright, so enemies. Inside my eyes, so bright, so enemies. Inside my eyes, so bright. Lagay mo dyan ang sawan. Okay, ikaw na. Inside my eyes, so bright, so enemies. Inside my nakumove ka na? Wait lang. Eh, kamove na ako. Huwag kang gumagalaw ah. Kamove ako na. Gumagalaw ka naman kasi. So guys, ilagay mo ito. Pati kakainin naman kita. May hindi ka pwede. Kainin ko niya. Let's go, guys. Okay. So, guys, hintayin ko muna si Makmak. Iinom muna ako ng tubig, guys.
Tum. Tayin ko lang si Makmak, wait. So guys, nandito na si Makmak. So, ikaw na, Mak. Ikaw na. Sa'yo maasawa, kirabar. Sa'yo maasawa. Okay. 7, 8, 1, 2, 3, 4. 7, 8, 1, 2, 3, 4. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Sumanan. Kakain na lang. Ano na to, kuya? Ang kuya? Rock. Nope. Nakain na lang. Rock. Look. Nakain mo na lang yung kulog. Oo. Hindi ko pinapunin. Da. Oh, ay, bye-bye. Nana ako dyan. Ida bye, bye. Ida bye. Ida bye. It's your eyes, sabay. Check. Hindi pala. Dito. Kanan ko na. Ha? Hindi pwedeng paatras. Hindi pwedeng paatras. Pwedeng paatlat. Okay. Yan. Tapos, gagawin ko. Okay. Ang gagawin ko, ganyan. Rabo. Check pa. Check pa. Check pa, oh. Nasaan mga eyes? Check. Ito pa, oh. Wait. Di ba nandito? Dito. Diyan, pwede dyan. Pwede doon. Hindi ko mahuhuli. Ay, mahuhuli ko pa pala. Dito, pwede yan. Pwede dyan. Check. Wait. Ganito at saka Check. Girl boy. Sarma ay Boy. sabay. Girl Di boy. bara. Boy. Sarma ay sabay. Ida para guys. Sarma ay sabay. Ida para guys. Sarma ay sabay. Sa isa. Sarma ay sabay. Ida para guys. Sarma ay sabay. Big para guys. Ang dami na lang nakain. Ida pa. Isa-isa. Ay, ita hanggang tawan. Yan o. Yan. 1, 2. Okay, yan. Yan. Naka-check kasi. Let's go na muna.
Di mo nakita? Di mo nakita? May makakain dyan. Di mo na... Inaapo, huwag mo muna i-move yan. May makakain dyan. Ito? May makakain dyan na sa'yo. Ito? Sa'yo, makakain ko. Ito? May makakain yan. Ano gagawin mo na, Heidi? Jan? Check. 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 Uy. Check. Inom ko to, hindi check. Bakit mo nakain lahat? Check. Hindi check. Hindi check. Okay. Nag-checkmate mo na ako. Oh, na-checkmate ko na guys. Wait lang. So guys, na-set up ko na guys. So, ako muna. Oh. Ako na guys yung white. Guys. Mas ko. Hindi mo. Mali yung king mo. Dapat ganyan. Oh. Sarma ay sabay. Gigin. Sarma ay sabay. Bakit dyan? Dito baka matumba dyan. Sige. Yan, tamaan. Yan, kiki. Taman. Buti, hawak mo pa. Buti hindi niya nakita yon. Nakain na niya sana yung king ko. Oh, yan oh. Queen. Di na i-block na. Wala na. Na-i-block na oh. Hindi mo naman kasi nakita. Yan, na-i-move mo hanggang dito. Diyan. Hanggang dito. Hindi dito. Diyan. Apa, hanggang dito. Dito oh. 1, 2. Bakit nalog ko na Ha? Kit yan oh. Hanggang dito. 1, 2. Pag gusto mo. One. Yan. And had my eyes 7. Budu. Una. Side my arm. So barn. Beer. Parpa. Ay, hindi pa ako nag-move. Wait. Pagdaman. Side my arm. So barn. Ay, hindi pala. Dito yan. Yun Side ang my arm. So barn. Ako na? Opo. Side my Nagaling ko na. So barn. Wala na. Anything. Side my arm. So barn. Oh, sige, bilis. Kakain ko na din yung pum mo. Yung pum. Side my... Ay, bishop pala. Bishop. Bishop guys. Sige. Opo. Ako na? Opo. Saan to? Dito? Opo. Sige. Nagaling ko lang.
Sa dumaan. Soban. Kain na. Tignan mo muna bago mo kainin. Naapin, hindi mo naman tinignan. Nana. Sa dumaan. Soban. Give you anything. Sa dumaan. Soban. Hindi kita kakain. Hindi. Pag nakita mo na, sana yon na-checkmate mo na ako. Ano yun? Jet. Laingon. Awanan na eh, na-checkmate. Ate na eh. Malkod. Jet. Mm. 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 Jet. Ala. Tinakain na yung pin mo. Ate eh. Ay. Wait. Wag kasi yung check ng check. Jet. Pero go. Lang. Gagawin ko na ngayon dyan. Ilalagay ko dito. Jet. Lagay ko dito ulit. Ay, check pala. Ilalagay ko dito ulit. Hello. Jet. Ala. Kuto. Kuto. Ding. Wala pala. Hindi mo makakain yan. Ala. Sa dumaan. Sabang. Wala na. Dito pa. Hmm? Kasi ito oh. Ay. Ay. Wait. Hindi ito. Ulitin niya daw guys. Bawal kasi yung ulit-ulit guys. Bawal kasi yung ulit-ulit. Ha? Dyan. Jet. Sa dumaan. Sabang. Dito porban. Jet. Jet. Huwag kasi yung check ng check. Kagaya nan, oh. Huwag kasi yung check ng check, ah. Isipin mo naman. Dito mo lang ako. Check yun na yan.